Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí bostu kessú furu gore di diya. Iín bóle Nobi Hosen Akkur group ottú Mog bái ókkole faiyé, en hoiyóre leká mé likí. Zonne, ere halar bútore uggwá, Awáingor bútore uggwá hátiyar de hoddúa. Yíanor maze nizottú likí de hátiyar íba bóle Nobi Hosen Akkur lito de hátiyar. Ere Nobi Hosenor foto diba. Gañto morottí aiyóre hotá hoilde foto yíano asé. Te hátiyar de hoddúa Nobi Hosen ottú faiyé en hoddé, Nobi Hosenor hátiyar íba en hoddé. Te baki ere dresor maze leká dehóra, Nobi Hosen group or general de, mane asé, mara hái de ere. Zonne, te iín Nobi Hosen Akkur group or maincór tú faiyé de saman en hoddé Mog bái ókkole. Yá de leu Rohingyar fuain. Te sinta lage ni billa. E Nobi Hosen Akkur ekkán goltir zoriya mara háilo de besara. Bangal manúic na duniyabi elóm asé, na dini elóm asé, na siyasot buzé, na kessú demak asé. Moidanor babote kessú nai, añí dekí dibatte. Te íbare yar age beci age hoilam de asé. Nobi Hosen Akku, tuáñttu híinor tojroba nai moidanor, zattú híinor thuijum asé, manúic íbare asé, tonzim íbare asé. Ítarar loi thúgiri ham goró, zodi koumor ham goró de. Bout bar hoi asé yar age. Asol maze iín ki hoitam? Ítarar goltir zoriya, Nobi Hosen Akkur goltir zoriya, iín fuain de taba borbad óilo de Mog báigir átor maze, buijjó né? Hér, Allah zara hulasa niyotor sáte moidanor maze lammile Allah ítarar jonno nosib gorouk. Eno guná tara maf gori douk. ICC, ICJ r, United Nation or hálot loi Amerika ida asé, baáror zibá uggwá kanun loiyóre gúraiyóre aiyér, hálot híin loi, ar Rohingya ókkolor murubbi ókkolor hálot Amerika loi miliyóre ziín gorí aiyér, ar dhaáttu Rohingya koume átiyar dóijje de party banaiyóre de asé Arkanor zominor maze, te ziín juddo jahad ókkol gorér, iín bekkúnore milaiyóre de asé ekkán zinis buzón maze aiyér de, yíanore añí ehón no hoiyúm né. Age zaiyóre incállah hoiyúm. Añí beci deri óite yían báfi aiyér de. Añáttu lagedde, Allah no gorouk, baáror murubbi ókkole ziín Amerikar loi, enti NUG hawaiya hókumot loi, enti ar dhaáttu ICJ court or maze de asé dehór onora. Iín ziín de asé, lobby gorí aiyéra. Ere bútore ekkán beci, age zaiyóre Rohingyaye tuli ainné de zibá tonzim asé, hátiyar dóijje de, party zon no asé, hássatan ARSA. Ibálla bóli age zaiyóre ekkán beci dhoóñr muckil, dhoóñr ekkán musibot ait fare. Mane añí ehón kúli no hoiyúm, yián zará buzór, buzór. Ehón agottú hoilé de asé, ere bout dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goríbo maincé, buijjó né? Te nizor koumottú ekkán huciyar óna sa, ar Rohingya murubbi bana goródde ítarattú yó nizor koumor hátere, koume ki saádde, koume de asé, ki goittó hoódde, koumor kikká yó ek nozor koumor uzu rakóno zorurot. Rohingya murubbi ókkol ziíne gorí aiyér eriya. Nizor koumor uzu yó soón zorurot. Bana bekkín onorár mon mozin óibo. Duniyai lo mozin de asé, onorá ziín de asé, lobby gorí aiyór. Bekkín ítarar mon mozin óibo, eno no. Nizor koumor sandá yó ekkán saá foribó. Nizor koumor sandá yó ekkán gorí saá foribó báiyain. Murubbi ókkol, murubbi mor, activity goródde báiyain, duniyai lobby goródde báiyain. Ar fura koumottú ekkán báfa foribó de, bana añára ziyán hoóir híyan gorí gorí táikkum né, añárar koumoré ettefak din aní no farir. Kom se kom nizor hókkan óile furafuri loi fari fán. Nizor Rohingya koumor ziyán ekkán muntu ói aiyér. Zulum goijjé de híinor bodola todola híin asé, duniyar insaf mozin dilo dilo no dilo nai. Hók to faa foribó Rohingyattu. Hók to Rohingyar faa foribó. Añára Arkanor zominor maze zaiyóre oinno oinno koumor dilla azadir zindigi gorí fari de hók híyan to faa foribó bolibó. Kom se kom híyan óile hásil gorí fari fán. Híyan óile hásil gorí fari fán. Ende añára ettefak ói no farir. Ende de ettefak ói no farir. Hók dóiye borabor dibo. Dóiye borabor dibo. Añára loi no zainnúm de falla. Añárar koume activist loi de, lobby goródde duniyar loi ítara loi de, am Rohingya loiyóre mili zuliyóre hókkan loi no faijjum falla en lad. Dóiye borabor dibo. Lekin añára loi aiyé loi no zainnúm falla en lad. Añí ehón kúli no hoóir, age zaiyóre kúli hoiyúm incállah. Allaye yíanottú basai rakók fura koumoré. Kom se kom ei eto bosór mande ettefak ói no fari. Hók loibar somoi óile kom se kom ettefak óiyore furafuri hók fai fán añára. Hotá bekkúne abas ekkán diyóre hók fai fán. Eddur óile añára goríbolla kucíc goijjúm. Yíanor maze Allaye modot gorouk incállah bekkúnore. Eddur hoiyúm báiyain. Allah ye no gorók, bala musibot Allah ye basai rakók. Rohingyar hók, Rohingyar Allah ye furafuri, oinno koumor dilla Arkanor zominor, Borma mulukor Arkanor zominor hók Allah ye dilok, yián dua goijjum báiyain. Kucíc goijjum añára. Hók loibar somot maze dóiya dibo, añára furafuri loi fari fán. Keéngoillé hók furafuri aibó de, yián fura koumottú de, fura koumor activity goré de, ítarattú buzón sai, yián ore báfa sinta gorí ham gorí zon sai báiyain, zeno Rohingya koumor furafuri hók fa fán. Military supporter ókkolore hoódde, Min Aung Hlaing ore support gorí de ítarare hoódde. Íte hoódde foila cúrur maze, hoódde añí hoódde foila tuáñrare hotá hoilam de zuban íbare zeto no buzór, tuáñra buzó de zuban loi añí hoiyum de, añí hoi galali cúru goijjé de. Galali cúru goijjé de, buijjó né? Ere bóle, military fokke mane kissú maincé hoiyé de. Aung San Suu Kyi hoódde ICJ court or maze zaiyóre zonor zoriya mamala yián endilla cíyap biya goi goi de hoiyé hoódde. Yián or uore íte behes gorí galali gorí hoódde. Aung San Suu Kyi, Daw Aung San Suu Kyi hoódde íba uggúa decór uggúa leader. Íba iye koumor andaz, decór andaz buzí, decóre sómolibálla, decór uore zetó maze bodnam ór ekkán decór, decór loi insáf óiye, decóre basaibálla, decór koumore basaibálla, íba uggúa leader de tolla íba giyé de. Dec basaibálla, decór koum basaibálla giyé de. Íba buzí de tolla, íbattú demak asé de tolla. Buijjó né? Te tuáñra ziín híba zaiyóre de asé, hóraf óiye hoódde híin, burara galali gorí ítarare zuab dito. Buijjó né? Yar bade arekkán hotá hoór. Hoódde iya, tuáñra zibá yadi felaiyó, tuáñra zibá yadi felaiyó, ere ICJ court or maze zaiyóre hoódde íte gúm zade no dehón. Íte ki zane de, íte ki zane de? Ítattú demak uán asé né? Ore ítara cólla ókkol ecób gorédde híin, fúni ore de asé híinor zuab ki diya foribó de, ítattú demak asé né? Ere de gúm zade, gúm zade. Ítara ó galali gorér, buijjó né? Yar bade hoódde tuáñra, Aung San Suu Kyi tuáñra bon gorí raikko de. Aung San Suu Kyi zodi Aung San Suu Kyi tuáñra mela rakíta, Aung San Suu Kyi zodi yai daito, tuáñra bon gorí raikko tolla zai no fare de. Buijjó né? En hoiyóre de asé, military hókumotor ade military supporter ókkole galali gorér de. Íte honó Rohingyar gom hoódde en hoódde no, sai abbar. Rohingyar bála hoódde no. Buijjó né? Erar bout lamba ói bekkún galali goijjé. Etolla añí no fúni. Ín beci hom fúni. Buijjó né? Bana íbar ezzon no. Endilla zedún manúic asé, ei level or, ere hotá hoódde ei level or. Híin hotá añí beci hom fúni. Etolla híin fúnile pressure bari zagói. Añára ende nize bura manúic hísabe matá, mane, lori zagói, buijjó né? Pressure bari zagói. Ei añí no fúni diba. Te añí ziín ere hóbor hóbor tarjuma gorí, onora fúnai nize koumore fúnai. Ín duniyar de asé dhoóñr dhoóñr high level or top media ókkolor, electronic media ókkolor hóborore fúniyore kissú ere onorare fúnai. Ar kissú añí nize fúniyore mone rakí onorare ettu, mane ettu kúka goríyore kissú hóbor onorare hoói di. Añí ziín uttú hoiyí, e clip gán beni zotó hoiyí diya na. Añí duniyar dhoóñr dhoóñr mediar hóbor ottu fúniyore ar nizor koumor murubbi ókkole gorédde, top level or maze ziín asé, high level or maze duniyar, yani lobby goré duniyar loiyóre murubbi ókkol, Rohingyar, ítarar hotábattá kissú fúniyore, añí eggúa andaz goríyore, añí koumore buzái di. Hotá buzón né? Añí endilla manúic, inor hotá fúniyore onorar kissú hoói de no. Ar endilla manúicor hotá fúnileyó, zeddúr fúnni, eddúror zuab añí íba gaga, íba ezzonore di diba. Fura koumore inor loiyóre añí baza no rakí. Buzón né? Te imar bái in de asé, ebbare matá lori zagói, hotá in fúnile, buijjó né? Honó sobut sára, honó document sára, in hotá hoódde in honó document sobut asé né? Honó document sobut sára, hotá in, honókkan insáf saile somot zodi no lo. Honókkan insáf saile goitte document sobut lage. Sobut sára honó hotá ere galar hotá no lo. Ar ettor fiya fúniyore honó insáf gore, insáf goijjé dudde nai. Insáfor faisala di no fare. Zettór kuñçe bóggoi. ICJ kuñçor maze insáf solodde de, hoddé na hearing solodde. Ítara dinin torfóttu fúnodde kiyólla? Dinin torfóttu fúniyore ICJ r judge ókkole cúmbiccá fúnai dibo de. Ettor fiya fúni honódin ói no fare. Ín insáf gorar, insáfor faisala dui no fare ítara. Ín duniyar niyom no. Insáf gorar niyom uddá no. Te ítara honódin ettor fiya, tará to gom no lar buli ere asé, e mikká théli, no diyanor hófan gorí, hoódde hotá inor honó aga gujja, honó document sobut kissú nai. Sobut to sáñte aní dito na buli yián sói añí hoito, ekkán biccác za hoito. Kissú nai, e galar mone zendilla hoór, endilla hoói zargói. Te íbar galar hotá hín, zará insáf gorí bútore loibo, honó document sobut sára hoó zai. Ítara hoóidde bazi ókkol inor hotá fúnile pressure uçí zagói. Sói gán dol uçí zagói, golot solot ói zagói. Buijjó né? Torjuma maze de asé, ere golot solot ói zaibói. Añí dhorai diba na. Añí etolla ítarar hotá hín no fúni. Khair, cúkuriya, bái, assalamu alaikum.